بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чӀобого щиб букӀаниги жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, къади абулев гӀалимчияс хӀукму кьунин абун, гьев инсул хӀакъалъулъ жинца жиндирго яс йитӀарал росасул рокъое, гьединго гьелъул къайицӀаги битӀарав гьев чиясул хӀакъалъулъ къади абулев гӀалимчияс фатва кьунин абун, хӀукму кьунин абун, гъой ясалъул инсуца абунани гьаб дир ясалъул къайицӀа бугин абун, гьеб мехалъ гьеб букӀунин абун къайицӀа гъой ясалъул бетӀергьанаб жолъун. Амма инсуца гьеб абичӀонанани гьеб букӀунин абун, игӀарахъе гъой ясалъухъе хӀалтӀизабизе кьураб жолъун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица бицанин абун, босанин абун, Ибнул Хайят абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабаздасан, росас сайгъат гьабунанани чӀужуяхъе гӀакъд гьабун хадуб, ай магьари лъун хадуб, гьеб магьари сабаблъун щиб букӀаниги жо кьунанани гъой чӀужуялъ гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун, гъоб ижабалдеги къабул гьабиялдеги гьеб чӀобого кьейи хӀажалъуларин абун, ай дица дуе гьаб чӀобого кьуна, дица къабул гьабунайин абун чӀужуялъе абизе кколарин абун, гъоб чӀобого кьуна, гьединго къабул гьабуна абизе кколареб жоялдасан бугин абун, чӀужуялъе росас кьолеб жо гъой ячун хадусан хадусеб къоялъул радал. Гьединго гьеб дица дуе чӀобого кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиялде хӀажалъулареб жоялдасан бугин абун, чӀужуялъе росас кьолеб жо гъолда ццин бахъараб мехалъ яги гъолде тӀаде цогидай чӀужу ячараб мехалъ, гъой чӀужуялъ гӀицӀго гъолъие гъоб кьеялдалъун гъолда бетӀергьанлъи гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана кьолев чияс абизе кколеб рагӀиги, гьединго жиндие кьурав чияс абизе кколеб рагӀиги абизе шартӀ гьечӀин абун чӀванкъотӀун, садакъадае жо кьолеб мехалъ, гьеб садакъадае жо кьейги бугин абун нехеца цӀалана цо чияс, хӀажатав чиясе щиб букӀаниги жо кьейи бугин абун, гъос кьолаго къасд ният гьабичӀонанигицин кири жиндие щвезейин абун, яги гьеб садакъадае кьолеб жо бугин абун бечедав чиясе кьолеб жо ахираталъе щолеб кириялъе гӀоло, гьеб садакъадае жо кьолаго гӀолин абун кьунанани, гьединго гъов жиндие кьолев чияс гъоб босанани гӀолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا في الهدية ولو غير مأكول». Гьединго шартӀ гьечӀила, тӀалъуларила, дица дуе гьаб сайгъат гьабун кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абизе, сайгъат гьабун жо кьолеб мехалъ, ай подарить гьабун жо кьолеб мехалъ, шартӀ гьечӀила, дица дуе гьаб сайгъат гьабуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абизе. Гъоб сайгъат гьабун кьолеб жо бугонанигицин жиб кваналеб гореб жо. Кваналеб гореб, добе-гьанибе босулеб жо букӀа доб, гьеб жо сайгъат гьабун кьолеб букӀа, кваналеб жо кьолеб букӀа сайгъат гьабун, гьеб кьолаго дица дуе сайгъат гьабуна гьаб, дица къабул гьабуна абун абизе шартӀ гьечӀила, тӀалъуларила. وهي ما نقله إلى مكان الموهوب له إكراما. Гьеб сайгъат абураб жо бугила, сайгъат гьабун жо кьейи бугила, цо чияс жиб босулеб жо, жиндие сайгъат гьабун кьолев чи вугеб бакӀалде гъов кӀодо гьавун, дица цо жо сайгъат гьабун кьолеб бугонани, гьеб жо бугила, Дица гъос сайгъат гьабун кьолеб жо, жиндие кьолев чи вугеб бакӀалде боси гъов кӀодо гьавун, гьелда абулила сайгъатин абун. بل يكفي فيها البعث من هذا والقبض من ذاك وكلها مسنونة. Гьелдаса босун, гьеб сайгъат гьабун жо кьолеб мехалъ гӀолила, гьасул рахъалъан битӀи, ай жинца жо сайгъат гьабулев чияс битӀанани гӀолила, гьединго жиндие доб сайгъат гьабун кьолев чияс гъоб босананиги гӀолила. Дица дуе сайгъат гьабун гьаб кьуна, дица къабул гьабунин абизе шартӀ гьечӀила. Сайгъат гьабулев чияс битӀанани, жиндие сайгъат гьабурав чияс гъоб босанани гӀолила. Гьел киналгойин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьел суннатал ругила. Ай чӀобого жо кьейи букӀа, садакъадае жо кьейи букӀа, сайгъат гьабун жо кьейи букӀа, гьеб лъабабго жо суннатаб жо бугила. وأفضلها الصدقة, гьеб лъабалъулго бищун хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, садакъадай жо кьейи бищун хирияб бугила, чӀобого жо кьеялдасаги, гьединго сайгъат гьабун жо кьеялдасаги бищун хирияб садакъадае жо кьейи бугила. وأما كتاب الرسالة الذي لم تدل قرينة على عوده. Амма кагъат хъван битӀийин абунани, гьедина гьеб кагъат хъван битӀи, гьеб нахъе буссинабиялде тӀоритӀел гьабулеб гӀаламат гьечӀеб. Мисалалъе босун, дица кагъат битӀулеб буго цогидасухъе, гъолда тӀад гӀаламат гьечӀо гъоб нахъе буссинабиялде тӀоритӀел гьабулеб. Кинанин абунани, дица гъолда тӀад хъван гьечӀо, гьалъул тӀасияб рахъалда хъван дуца нахъе жаваб гьабейин абун. Гьединан тӀоритӀел гьабулеб гъоб нахъе буссинабиялде гӀаламат гьечӀонани, гьагъа битӀараб кагъаталъул хӀукму щибин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فقد قال المتولي إنه ملك المكتوب إليه. Мутавалли абулев гӀалимчияс абунила гьагъадинан битӀараб кагъат жиб бугин абун, гъоб жиндихъе битӀарав, жиндихъе гъоб кагъат хъварав чиясул бетӀергьанаб жо. وقال غيره هو باق بملك الكاتب وللمكتوب إليه الانتفاع به على سبيل الإباحة. Гьанже гъов мутавалли абулев гӀалимчи горев, цогидав гӀалимчияс абунила, гъоб битӀараб кагъат жиб нахъе хутӀараб букӀунин абун, гъоб кагъат хъварав чиясул бетӀергьанлъиялда, гъоб бетӀергьанаб жо бугила гъоб. Гъоб жиндихъе гъоб кагъат хъварав чиясе бугин абулеб буго мутавалли горев цогидав гӀалимчияс, гъолдалъун пайда босизе, гъолъул хатӀалда балагьун хатӀ лъазабизе, яги гъоба жаниб бугеб жо рекӀехъе лъазе гьабизе, гъолда рехьараб цогидасухъе хъвазе, гьединан пайда босизе бегьулела хӀалалаб букӀиналъул нухалдалъун, жиндихъе гъоб кагъат хъварав чиясе гъоб кагъаталдалъун пайда босизе. Цогидас абулеб буго, мутавалли горев цогидав гӀалимчияс, гьединан гъоб кагъат хъварав чиясул бетӀергьанлъиялда гъоб нахъе хутӀулин абун. وتصح الهبة بلفظ المذكور بلا تعليق فلا تصح مع تعليق. ЧӀобого жо кьей бегьулила нехеца рехсон араб рагӀиялдалъун, цониги жоялда хурхинеги гьабичӀогун. Ай нехеца рехсон ун букӀана, ижаб къабулалдалъун бегьулин абун чӀобого жо кьей, ай кьолев чиясги босулев чиясги абизе кколеб рагӀиялдалъун чӀобого жо кьей бегьулин абун, дица дуе гьаб чӀобого кьуна, дица къабул гьабуна абун. Гьеле гьединаб рагӀиялдалъун чӀобого жо кьезе бегьулила, амма щибниги жоялда хурхинеги гьабичӀогун. Цингийила цониги жоялда хурхинабун чӀобого жо кьезе бегьуларила. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كإذا جاء رأس الشهر فقد وهبتك أو أبرأتك. ЧӀобого жо кьолев дица абулеб буго, мисалалъе босун, хадусеб моцӀалъул бетӀер бачӀараб мехалъ дица дуе гьаб жо чӀобого кьуна. яги дица мун вацӀцӀад гьавуна абун, гьединан хурхинеги гьабун чӀобого жо кьезе бегьуларила. ولا مع تأقيت بغير عمرة ورقبة. Гьединго заманги цӀанги чӀобого жо кьезе бегьуларила, амма гӀумруялдаги гореб, гьединго кьолев чи яги босулев чи хоялдаги хурхинабун заман цӀанги гореб. Гьеб кӀиялдаго заман хурхинабун чӀобого жо кьезе бегьулила, амма цогидаб куцалда заманги цӀан чӀобого жо кьезе бегьуларила, дица дуе гьаб жо кьуна моцӀалъин абун мисалалъе босун, гьединан чӀобого жо кьезе бегьуларила. Амма дур гӀумруялъ дица гьаб жо дуе чӀобого кьунайин абунани, гьединан гӀумруялъ заман цӀазе бегьулела. Яги дица чӀобого жо кьолеб буго, рукъ бугониги, ракь бугониги, абулеб буго дица, нилъ кӀиязего цояв хвананани чӀагоясе гьаб букӀунин абун. Гьединан чӀобого жо кьунанани, гьединан чӀобого жо кье бегьулела. Гьединан цояв хоялда, гьелъухъ балагьун чӀеялда хурхинабун, гьединанги, гьединго гӀумруялдаги хурхинабун заман цӀан, гьединанги хутӀизегӀан хутӀараб заман цӀан чӀобого жо кьезе бегьуларила. فإن أقت الواهب الهبة بعمر المتهب كوهبت لك هذا عمرك أو ما عشت صحت. Цингийила, чӀобого жинца цо жо кьолев чияс чӀобого жо кьеялъе заман цӀананани, жиндие чӀобого жо кьолев чиясул гӀумруялдалъун. Абулеб буго дица мисалалъе босун, дица дуе гьаб жо чӀобого кьуна дур гӀумруялъин абун. Яги дуца гӀумру гьабурабгӀан заманаялъ дица дуе гьаб жо чӀобого кьунайин абунани, гьединан чӀобого кьей бегьулила. وإن لم يقل فإذا مت فهي لورثتك. Гъодинан гъос абунани чӀобого кьей бегьулила, ай дица дуе гьаб жо чӀобого кьуна дур гӀумруялъ, яги дуца гӀумру гьабурабгӀан заманаялъ. Дица абичӀонанигицин бегьулила гъодинан чӀобого жо кьезе, жиндие чӀобого кьолев чиясул гӀумруялъ заманги цӀан, мун хвараб мехалъ, гьаб дица кьураб жо дуе чӀобого, дур ирс босулев чиясе букӀинейин абун абичӀонанигицин, дица дуе гьаб жо дур гӀумруялъ яги дуца гӀумру гьабулебгӀан заманалъ дуе кьунайин абунани, гьединан чӀобого жо кьей бегьулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чӀобого жо кьолаго бегьулеб куцалда кьезе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.